Muqel nezzeh la vidéo-agi ad tfehmeḍ kra leḥwayeǧ akken très importantes. Des fois, ad tedduḍ deg ddunit-ik, tettwaliḍ tafat, ussan lɛali, mačči lḥal. Ad teqqimeḍ kan tkecmeḍ deg ṭṭlam. Les problèmes, les macakil, juste une traduction du mot les problèmes, mais tebɛi. Macakil, ɛeggu, ad tawḍeḍ tafat, mačči wass-agi, c'est un plaisir. Wa ad tɛawdeḍ daɣen tkecmeḍ deg ṭṭlam. Mi tikkelt-agi mi tkecmeḍ deg ṭṭlam, cwiṭ n tafat-nni tesɛiḍ akkenni, ad tessiḍ, ad tavansiḍ, mi tettwaliḍ ara tafat tikkelt-agi, d acu i twalaḍ akk? Tezmer ad teqqimeḍ dagi. Textireḍ ad teqqimeḍ da, sinon dayen tḥekḥes. Ayen, ayen, ulac akk anda ad rreɣ, ṭṭlam, I give up, c'est bon. Tzemreḍ ad tavansiḍ cwiṭ, twaliḍ cwiṭ tafat. Ziɣ tella tafat dihin. Après ad tferḥeḍ akk, tessneḍ acu tella tafat, txedmeḍ cwiṭ lkuraj, ad truḥ ad taẓeḍ. Ad taẓeḍ, ad taẓeḍ, ad taẓeḍ, ad tawḍeḍ tafat-nni. Eh, c'est un plaisir, ussan lɛali. Xemmi kan akka, chut, ruḥen daɣen. Ṭṭlam, mi tettwaliḍ daɣen ussan nniḍen. Tettwaliḍ daɣen ussan nniḍen lɛali. Bien, mačči lḥal. D ṭṭlam daɣen. Ça va pas, mi twalaḍ daɣen ussan lɛali ar zdat. Kan akken kan. Eh bien, c'est un plaisir, tu profites. Ad taẓeḍ daɣen kan akken kan, kan akken kan. Après, ad tafeḍ ussan lɛali daɣen, eh bien. Mi tesɛeddaḍ daɣen lmacakil-ihin, cwiṭ lmacakil-ihin. Après, à un moment donné, ad tkecmeḍ, ni tafat ara twaliḍ, rien du tout. Cwiṭ n tafat-agi kan akka kan. Juste bac ad tavansiḍ, des fois même tin ur tettwaliḍ ara parce que tu choisis de tuɣaleḍ deffir. Mais lukan tkemmleḍ, peut-être d tasawent, am akka tella akka deg-i tura. Aql-i deg tsawent i ttazzaleɣ, wellah ma ttwaliɣ walu. Cwiṭ tafat-ini ttwaliɣ akkagi, teɛma-yi-d. Mais bon, ad kemmleɣ ɣas akka tasawent, ɣas akka. Mi ẓer belli ad ffɣeḍ ɣer luḍa, yernu teṭṭuqqet tafat. C'est sûr. Madam akk tettaẓeḍ, madam akk txedmeḍ lecɣal lɛali. Lecɣal lɛali, c'est que ad tedduḍ, ad taẓeḍ akken i ilaq, ad tleḥḥuḍ akken i ilaq. Teẓram akk lɛibad amek i ilaq, en fait. Wa textireḍ les choix-inek ansa tekkeḍ. Parce que zemreɣ ad uɣaleɣ, zemreɣ ad uɣaleɣ ṭṭlam-ihin. C'est très facile, c'est juste un choix. Ad ruḥeɣ ad uɣaleɣ xedmeɣ les mêmes fautes, neɣ les mêmes actions. Les actions-nni, c'est que leḥḥuɣ dihin. Ad kkeɣ s ubrid i yeǧǧan kecmeɣ deg ṭṭlam-ihin. Ad ruḥeɣ ad ḍewreɣ akk syin akken ad uɣaleɣ s ubrid-nni. Wa d ɛiceḍ les mêmes choses. Peut-être pire. Parce que s-tiniḍ, ihuh, uɣaleɣ d dagi, après ad tlummeḍ iman-ik. Aṭas n leḥwayeǧ. Mais tu peux choisir ad tkemmleḍ. Wa ad tkecmeḍ ɣer luḍa. Ad taẓeḍ deg lgurduru, mebla iẓra, mebla rien du tout. Iẓer kan belli ilaq ad tɛeddiḍ f ṭṭlam-ihin. Obligé ad tɛeddiḍ sihin bac ad tawḍeḍ ɣer da. Parce que yella wamek ad truḥeḍ syin ar dagi, mebla ma tɛeddiḍ f ṭṭlam-ihin. Ilaq ad tɛeddiḍ f ṭṭlam-ihin. Donc, kemmlet. Ad tafeḍ tafat. Et je suis sûr ad tafeḍ daɣen. Il faut juste ad tkemmleḍ. Tḥebseḍ ara, tuɣaleḍ ɣer deffir. D aya.